Two North Teams Greenland akiliisinnaajunnaaraluartoq aappaluttumi rubinimik piiaavissap ingerlateqatigiiffimmit allamit ingerlateqqinneqarnissaa ilungersuutigineqaleruttorpoq. Vi jobber nu ganske Tamaviaarluta aningaasanik pissarsiniarsarivugut inissitassallu allat inissinniarsaralugit. Inuugujoq pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Two North Teams Greenland ippassaani akiliisinnaajunnaaraluartoq Norgemiut sanaartortitsinermut ingerlatseqatigiiffiat Leonhard Nielsen og Sønner Two North Teams Greenlandimi annertuumik piginneqataasoq taamaluttaaq aappaluttumi sanaartornermi akisussaasuusoq aappaluttumi rubinisiornerup aallarteqqinnissaanut sulissuteqarluni ilisimatitsivoq. Tunniutiinnartoqanngilaq. Massumami sanaartornerani akisussaasuupput. Taakkuuppullu makkuninnga tassa illunik allanillu sanaartortuusut. Leonhard Nielsen og Sønner L&S-imik naalisarneqartartoq rubinisiorfimmut suliniummi aktiat 27 procentii pigigaluarpaat. True North Gems Canadallu Namminersorlutik Oqartussallu aningaasaliinissamut piginneqatigiiffiata 66 procentii pigalugit. Taamaammat tamaviaarnissaq L&S-ip pisortaaneranit oqaatigineqarpoq. Vi jobber nu ganske Tamaviaarluta aningaasanik pissarsiniarsarivugut inissitassallu allat inissinniarsaralugit. Qanittukkullu inissereersimassasut upperaarput. True North Gems Greenlandip akiliisinnaajunnaarneranut 133 million koruuninik aningaasaliisinnaasunik amigaateqarneq tunngavilersuutigineqarpoq. L&S-ili aappaluttumi rubininik qalluilersinnaanissap aallarteqqinnissaanut akisussaasuusinnaasunik oqaloqateqareersimapput. Ja, vi mener det at Ilumoorpoq, oqaloqateqarnikuuvugut neriulluarlutalu. Piffissap sivikitsup iluani iluatsissinnaasoq isumaqarpugut. Ingerlatseqatigiiffiup akiliisinnaajunnaarneranut akisussaasup Peter Skriverip oqaatigaa naatsorsuutigalugu rubinisiorfiginiarneqartup sapaatit akunneri marluk iluanni tunineqarnissaa. Suli sammisamiissaagut True North Gems Qeqertarsuatsiaani rubinisiornissamut innuttaasunut iluaqutissarpassuarnik neriorsuuteqarpoq. Naalli akiliisinnaajunnaaraluartoq suliniutissat iluaqutissallu pillugit, tassa EPA-mik isumaqatigiissut, ataannassaaq aamma ingerlatseqatigiiffik alla aappaluttumi aatsitassarsiornermut isumaqatigiissuteqarfigineqaraluarpalluunniit. Taama akiliisinnaajunnaartup pigisaanik akisussaasutut inissisimasut inissinneqartup Peter Skriver ilisimatitsivoq. Nunaqavissunik sulisoqarnissaq ilinniartitsinissamik pisussaaffik isumaginninnikkut kulturikkullu suliniutit. Tassaapput True North Gemsip Qeqertarsuatsiaani rubinisiornissaminut pisussaaffii 2014-imi isumaqatigiissutigineqarsimasut. Naak True North Gemsi akiliisinnaajunnaarnini nalunaarutigereeraluaraa isumaqatigiissut ataannassaaq. Tassa imaappoq rubinisiorfissaq ingerlatseqatigiiffimmiit allamit tiguneqaraluarpat isumaqatigiissut ataannassasoq piumasaqaataareerpoq. Hvis der er nogen, der byder på de samlede aktiver, så Piginneqataanissamut neqeroortoqarpat piumasaqaataavoq kommunip Namminersorlutik Oqartussallu EPA-mik isumaqatigiissutaat tigussagaat. Tamanna isumaqarpoq EPA-mik isumaqatigiissut ingerlaannassasoq. At den IBA-aftale skal fortsætte. Sulisorineqartussat 75 procentii kalaaliussasut tallimanillu ilinniartuuteqassasut isumaqatigiissutaavoq. Taassuma iluani suliffeqarfik aningaasarpassuarnik ilinniartitsinermut, isumaginninnermut kulturikkullu suliniutinik aningaasaateqarfimmut immikkoortitsisassaaq. Nunatsinni aatsitassarsioqatigiiffiit aningaasalersuisussanik pissarsiniartarnermikkut aatsaat ajornartorsiuteqalinngillat. True North Gems Greenlandillu akiliisinnaajunnaarnerata kingorna inatsisiliornikkut allanngortitsisoqartariaqarnersoq maanna misissorneqaleruttortoq aatsitassaqarnermut naalakkersuisup Randi Vestergaard Evaldsenip oqaatigaa. aatsitassannut naalakkersuisup ajuusaarutigaa ingerlatseqatigiiffiup taamatullu nunatsinni aatsitassarsiornerup ajornerusumik inissisimalernera. Taamaammallu inatsisiliornikkut allanngortitsisoqartariaqarnersoq maanna misissorneqartoq unnerlugu. Tassa inatsisiliornerup iluani assigiinngitsunik misissuissaagut, kisianni uku aningaasalersornertai oqaatigeqqissavara, selskabiniimmata. Kisianni uagut inatsisiliornerup iluani aamma eqaallisaanissaq siunertarivarput ajornanngilluinnarlugu aamma aatsitassarsiornissaq nunatsinni kisiat suli isumannaatsumik nunatsinnullu isumalimmik. Ilinnut ingasappallaalertinnagu misigissutsit oqaasinngortikkit. Nunarsuaq tamakkerlugu imminut toquttarneq akiorniarlugu septembarip ulluisa qulingat immikkut ulloritinneqassaaq. Akuuneq attaveqaqatigiinneq susassaqaqatigiinnerlu oqariartuutigalugu Kommuneqarfik Sermersuup ulloq malunnartissavaa. Nuummi, Tasiilami Paamiunilu katerisimaartoqassaaq. Ilaatigut Nuuk Centerimi paasissutissiinerit unnukkullu oqaluffinni naggasiisoqassalluni. Nunalerinermut ingerlatalinnut nutaarsiassaq tusaruminassasoq. Nunaateqarfinnik pilersitsinissamut tapiissuteqartarneq pillugu nalunaarut nutaaq Namminersorlutik Oqartussat saqqummiuteqqammerpaat. Nalunaarut 1993-imiit maannamut atuuttoq taarsissavaa. Nalunaarummi allannguutit pingaarnersaraat savaateqarfiit kisiisa pinnagit nunaateqarfiit maanna pineqalermata. Nalunaarut taamaasilluni nersutaatilinnut aamma atuutissaaq. Pisortani tapiissutit inunnut 21-niit 65 angullugit ukiulinnut tunniunneqarsinnaanerat pillugu nalunaarummi nutaami aalajangersagaqarpoq. Nunatsinni suliffeqarfiit inuttut pisinnaatitaaffii pillugit qanoq suliaqarnissaminnut siullerpaamik malitassaqalerput. Inuttut pisinnaatitaaffiit nunarsuaq tamakkerlugu najukkamilu samminneqaleraluttuinnarput. Taamaammat malitassiaq atorluarneqarsinnaavoq aamma sakkussamik taama ittumik Kalaallit Nunaanni suliffeqarfinnorpiaq aatsaat suliaqartoqarpoq. Malitassiaq eqqartuussissuserisup Thomas Trier Hansenip Rikke Koldbækillu Transparency International Greenlandimut Sulisitsisut Peqatigiiffiannut suliaraat. Nunani tamalaani saqqummersitanut siamasinnerusunut naleqqiullugu pitsaaneruvoq. Thomas Trier Hansen Nordic Law Groupimi eqqartuussisuserisutut sulisoq inuttullu pisinnaatitaaffii pillugit suliaqartarnermi ilisimasaqarluartoq taama oqarpoq. Tasiilami meeqqat atuartut 28 Tasiilami Danmarkip illoqarfittut ikinngutaanut Gentoftemut paasisassarsiorlutik angalanerminni Amalienborgimut ullumi pulaarput. Kunngikkormiutut ataqqinassuillip prinsesse Benedikthep pulaat Amalienborgimi inersuit ilaannut Christian den Syvendes Palæmut tikilluaqquai. Prinsesse Benedikte Gentoftep Kalaallit Nunaannut suleqatigiiffigisimasaanut atorunnaarsinneqarsimasumut illersuisuusimavoq. Taamaattorli ileqqoq tassa kalaaliaqqat kunngikkormiunut pulaartinneqartarneri prinsesse Benedikthep attattuarsimavaa. Tunumi meeqqat pineqartut, imaluunniit Tunumi meeqqat sammeqilaassavagut allarluinnarmilli sammiveqarluta, tassa Tunumi meeqqat katillugit 1152-iupput, taakkunanngalu 14 procentii sinnerlugit angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut Kommuneqarfik Sermersuumi kisitsisit takutippaat. Meeqqat 99-it maanna angajoqqaarsiaqarput. Sinnerilu 64-it meeqqat angerlarsimaffiini inissisimallutik. Tassa katillugit 163-it angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimallutik. Sulili meeqqat 20-t missaanniittut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarnissaat sulissutigineqassasoq Kommuneqarfik nalunaarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi sanilliussissagutta assersuutigalugu Paamiuni meeqqat 15-it angerlarsimaffiup avataanut maanna inissinneqarsimapput. Meerarsiallu immikkut oqaloqateqarsinnaaneq pisariaqarpoq. Taama oqarpoq ukiuni 14-ini Tasiilami meerarsiaasimasoq Pipi Mikaelsen. Imminut kamaanneq pisuutinnerlu misigisimavai. Imminut kilertittarnikuuvunga. Imminut kaatittarnikuuvunga. Tassa imminornissannik eqqarsaateqartarnikuuvunga. Piipi Mikaelsen pingasunik ukioqarluni meerarsianngorpoq. Angajoqqaarsianiit angajoqqaarsianut arlaleriarluni nuuttarsimavoq. Meerarsianngorama nueqattaartarsimavunga. Eqqaamasakka malillugit, angajoqqaarsiat pingasut najortarsimavakka, meeraaninniilli. Anaanama asanninnera tigummivaa. Taava anstaltimiippoq, soorlu ilisarnalaarpoq. Piipi Mikaelsen meerarsiaanermini kiserliortarsimaqaaq, immikkullu oqaloqatigisinnaasaminik amigaateqartarsimalluni. Aamma meerarsiamik soorlu uannut uanga isigisinnaasannik soorlu ajunngitsumik ingerlasoq. Oqaluunniit, ja. Meerarsiasimasumik oqaloqateqarnissara amigaatigisarpara. Soorlu imatut takorloorakku ila anaanaa tigutippoq. Taava uanga aamma tigutillugu anaananinngaanniit peerlugu. Piipi maanna 23-nik ukioqarpoq. Ukiut arfinillit matuma siorna 17-inik ukioqarluni angajoqqaarsiaminiit anisitaavoq. Meerarsiasimaninilu pillugu piffissangaatsiarujussuaq atorlugu qaangiiniarsimavoq. Suu, tassa psykologerpassuit aatsaat oqaloqatigeqqaarlugit. Aappaagu ilinniakkaminik naammassinnissaaq, tamannalu aalajangersimasumik peqquteqarsoraa. Guitar. Nuitsitartaana. Taaliam. Tassa qimaaffissaqartorujussuugami. Pikkoriffeqartorlugit. Meeqqat illersuisuata meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut ernumassutigai. Meeqqammi ikiorsineqartarnerat tapersersorneqartarnerallu naammaginanngitsoq Aviaja Egelyngep nalilerpaa. Ernumanissamut peqqutissaqarluarpoq. Ila naammanngilaq meeqqat angajoqqaarsiartaarpata inissippata, tassa ajornartorsiut aaqqippoq. Naalagaaffiimmi peqatigiit meerarsiat pillugit oqaaseqaataat Tunumi eqquutsinneqanngilaq. Imatut oqaatigissagaanni meeqqat ukua pineqartut imaannaanngitsumik aqqusaagaqarnikuusuupput. Taamaammat meeqqat ukua tamatigut ikiorserneqarnissamik tapersersorneqarnissamik pisariaqartitsisuupput. Meeqqallu illersuisuata ernumanera Tasiilami isumaginninnermi pisortap paasisinnaalluarpaa. Vi har jo 96 børn. Meeqqat 96-it angajoqqaarsiani 53-ini meerarsiaapput. Kisitsisit takutiinnarpaat suliassarpassuaqartugut. Soorunami paasisinnaavara ernumasoq. Oqartariaqarpungali sapinngisarput tamaat sulivugut. Ulrikka Ignatiussenip meeqqat sisamat meerarsiarai. Meeqqallu oqaloqateqarnissamik pisariaqartitsingaatsiartarput. Oqaluussinerujussui, oqaluttuussinerujussui uigalu, piffissaq siulleq atorparput. Uteqattaartuarlugit taavalu nikallujaalluta tunniutiinnarnata oqaluttuulluarlugit, oqaluttuuffissaatigut oqaluuttarlugit. Meeqqat illersuisuata angajoqqaarsiat arlallit meerarsiaminnik sullissilluarnerat miserratiginngilaa. Meerannguit tigusartagaat imaannaanngitsorujussuarmik qamuuna innarligaanikuusut tigusarpaat. Nukipparparujorujussuit nammineq piumassusermik taamatut aallaaveqarlutik ikiuuniartarput naak immaqa sakkussaqarpianngikkaluarlutik. Ulrikka Ignatiussen nammineerluni meerarsiaalluni peroriartorpoq. Meerarsiallu ikiorluarnissaat suliassarujussuusartoq ilisimaarilluarpaa. Kisianni eqqumaffissakka suusut nalunngilakka nammineq uanga meerarsiaallunga alliartorama. Uanga nalunngereerpara meerarsiaanerup ajunngitsortai ajortortaalut. Meerarsiat pillugit ilanngutassiat kingulliit takutitagut aqagu qulaarpaamut tunngatillugu suliarineqarput. Qulaarpaa aqagu sisamanngornermi kalaallisut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut toqqaannartumik aallakaatinneqalerpat Tunumi meerarsianut atugassarititaasut pillugit oqallilloqassaaq. Qipoqqat nungutaanissamut ulorianartorsiorunnaartut Amerikamiut naalagaaffiat naliliivoq. Taamaalilluni qipoqqat uumasut nungutaanissamik ulorianartorsiortut allattorsimaffianiit marlunngormat peerneqarput. Qipoqqat 1970-imili nungutaanissamut ulorianartorsiortutut nalilerneqarput. Taamaammallu nunarsuaq tamakkerlugu miluumasut annersaat ilaat nunat tamalaat piujuaannartitsinissamut illersuiniarnerminni suliniuteqarnerinut ilanngunneqarpoq. Ukiullu 50-it nunat tamalaanni niuerutaallutik pinigagaaqqusaannginnerat peqassutsimut iluaqutaasimavoq. Well, I think today's decision really shows that the Endangered Species Act works. Ullumi aalajangernerup takutippaa uumasut nungutaanissamut ulorianartorsiortut illersorniarlugit inatsit iluaqutaasoq. Takutippaa uumasoqatigiiaat ulorianartorsiortut amerliartorteqqinneqarsinnaasut amerlassutsimikkut peqqissutut inissisimalerlutik. Nunarsuaq tamakkerlugu qiporaqatigiiaat 14-iusut taakkunanilu qulinngiluat amerlassutsimikkut ulorianartorsiorunnaarsimasut The National Marine Fisheries Services ilisimatitsivoq. Taakku ilagaat qipoqqat Hawaiimi, Indiaqami Australiamilu ukiisartut. Ukiut pingasut sinnerlugit oqarasuaat angallattaaq atorlugu Kukki Nukap eqqumiitsuliami ilai saqqummersilerpai. Tarnip qupineri tassaavoq eqqumiitsuliortup meeraanermi nalaani kinguaassiuutitigut atornerlunneqarnermi kingorna imminut suliarinerata inerneri. Kukki Nuka siornatigut arlaleriaqaluni eqqumiitsuliaminik saqqummersitsisareerpoq. Aatsaalli pernarluni ukiorpassuarni paqumigisarsimasani pillugit eqqumiitsuliortuunini atorlugu saqqummersissinnaalerpai. Oqarasuaat angallattakkani ikiortigilluarsimavaa. Det har været et godt, virkelig godt redskab. Sakkorpisaviuvoq. Aamma ilaatigut nakkaqqaninni annattarpaanga. Taamaattumik aamma peqqissaatigisarpara. Så det er også lidt terapeutisk. Kukki Nuka meeraalluni sungiusaasuminit kinguaassiuutimigut atornerlunneqarnikuuvoq. Taassuma kingorna assigiinngitsutigut eqqumiitsuliortalerpoq. Ukiulli 33 atornerlunneqarsimanini isertuusimavaa. De landskaber, jeg bruger meget i den kunst, jeg viser i dag. Saqqummersitanni nunap isikkui atukkama sinnattupiluutima ersersippai. Sermeq aammali orpippassuit naggorluttut takutippaa sinnattupilummi angalanera tassanngaanniillu nikeriarneq ajulertutut innera. Rundt i mareridt, når jeg ikke rigtig kunne komme nogen steder, ikke? Jeg startede, da jeg var 14 år. 14-inik ukioqarlunga eqqumiitsuliortalerpunga. Taamani isumaqarama qalipaatit tarnima qupineri poortussagai. Eqqumiitsuliorsimanngitsuuguma ullumikkut inuusimassanngikkaluarpunga. Så havde jeg ikke levet i dag. Kukki Nukap atugarisimasani pillugit eqqumiitsuliornermigut inuttut nukittuallaatigisimavaa. Aammali saqqummersitsinermigut neriuutigaa kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut namminermisut ukiorpassuarni isertugaatigissanngikkakkaat. Vi har brug for at hjælpe. Pisariaqartipparput meeqqat inuusuttullu paasitissallugit kisimiinngimmata. Ikiortissarsiorsinnaapput. Ukiut 33 isertugaatigissanngikkakkaat. Uden at sige det til nogen. Det betyder simpelthen alt for mig. Ila saqqummersitsineq isumaqartittorujussuuara. Inuk ataasinnguarluunniit ikiorsinnaagukku taava saqqummersitsineq iluatsissimassaaq. Kukki Nukap saqqummersitsinera aqagu Nuummi eqqumiitsulianik saqqummersitsivimmi takuniarneqarsinnaalerissaaq. Taannalu novembarip arfernata tungaanut saqqummersitsisaq ingerlanneqassalluni. Saqqummersitat ikinnerusut Ilulissani, Paamiuni, Nanortalimmi Narsamilu angallanneqarumaartut ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Hansiukkut suleqaamiaasiit, taamamiaasiit takakkuliorinnaavissoq. Tamakkuupput ullumikkut TV-kkut takutissinnaasagut. Unnummut TV-kkut aallakaatitassiaq nutaaq Hansiukkut Noahsenip aqutsisaralugu aallakaatitassiaq isiginnaarneqarsinnaassaaq, tassalu taaguuteqartoq Kafeerta. Nalunaaqutaq qulingiluanut takuteqqaarneqassalluni. Isiginnaarluarnissassinnik kissaappassi unnussiorluassamaarniarisi torlu.